Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie bacut nah. Awak ka pageucik pun hana bagi péng BLT lé pun. Kadang liyu-liyu that masyarakat. Ata ureueng Aceh keu payah pancéng lé ngon dana wéu. Awak ka mi. Lôn jak woe keudéh jeuet. Mantong neuboh. Lôn jak woe keudéh jeuet. Meunyoe bèk jiôk saleuem seumangat wéu. Ipat di Beureunuen lôn jak meulingkeue peureudèe-peureudèe trieng barô trok bak droeneuh keunoe. Lôn ba saleuem nyang teubungkôh deungon lagak, lôn bi keupada kaum mi dan kaum ayah sekalian neutem peureuet bak tanoh. Sigoe treuk mi beuseumangat beuleubeh nibak nyan. Lôn tuan meudoa, ya Allah, ya Tuhanku, ureueng nyang seuôt saleuem lôn malam nyoe, nyang gohlom geumeukawen beubagaih meukawen. Nyang ka lheueh meukawen tamah saboh treuk. Ureueng inong han geujeuet keu amin ya. Nyang hana jaweueb saleuem ka kheueh bah meukulat inan keudroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sang ka jadi. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa ja'alna min khuddami sunnatin nabihil mustafa alaihi salatu wassalam. Wassalatu wassalamu ala safwatihi min khalqihi wa khatamil anbiya'ihi sayyidil mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'al marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa fi ayati ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang pengunjung dakwah yang Allah peumulia, marilah segenap rasa pujoe dan syukur geutanyoe puwoe keupada sidroe Po Allah Rabbul Ghafur. Allah nyang mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe. Allah nyang mantong geubri keukuatan beuseureuta taufik dan hidayah-Nya keupada geutanyoe, seuhingga beureukat taufik dan hidayah Allah lah geutanyoe sampoe éh malam nyoe, sampoe éh detik nyoe, mantong Allah peusinggah umu, mantong Allah bri keuseumpatan, mantong Allah bri keuseuhatan, guna dan maksud geutanyoe banmandum untuk tajak deungoe seujarah keulahiran Rasulullah. Maka mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia, geutanyoe barô meurasa nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan nyoe ka gadôh, dikala nikmat keuseumpatan nyoe ka neucok pulang lé Allah. Singoh uroe lheueh dakwah, tatanyong bak sidroe ureueng inong ataupun rakan droeneuh, ataupun mawa droeneuh, ataupun cék droeneuh. Tatanyong singoh, "Kak Ni, eu Kak Ni." Awak lé kutanyong, na Kak Ni lam kawan? Na. Keu meunyoe na, ulakée meu'ah na. Oh, boh ka bék Kak Ni. Kak Na. Kak Na na cit. Oh, meunyoe na ka keuh hana beutôi boh na. Ka keuh meunyoe na Kak Na, berarti Kak Na langét kira aju. Kon Kak Na nyang na di gampông peue? Peue gampông? Ah, Teupin Raya keu Teupin Ubud. Ah, tatanyong bak Kak Na, "Eh, Kak Na meutuwah. Peue jeuet hana neujak bak dakwah beuklam? Cukôp lagak teungku nyan geupeugah haba. Teungku pijuet ruwet keudeh." Eh? Ai pane pijuet ni kira aju droeneuh pih. Neutanyong lé droeneuh peue jih hana neujak beuklam. Geuseuôt lé Kak Na. Alah, hai cupo Rabiah beuh. Beuklam reuncana cit keuneuk jak bak dakwah, teuma hék ku that-that, ku magun bunoe uroe khanduri mulod. Hék kuwot-kuwot, kacang kuwot, dodoi kuwot, rendang, manok, kecap, segala macam tagun ka sakét rueng ku. Nyang keu bak kuéh-éh ka teungeut jaga sigoe poh 6 suboh. Geutanyong lé ureueng na seumayang, hana cit. Berarti hana geubi nikmat keuseumpatan. Tatanyong lom bak sidroe ateueh. Tatanyong lom bak sidroe aneuk, cuma, eh, cuma. Peue jeuet hana neujak bak dakwah beuklam? Geuseuôt lé cuma, alah, hai cukak meutuwah. Cit baroe keuneuk, cit beuklam keuneuk jak bak dakwah patéh keuh. Teuma nyang keuh lagée haba nyan teuôt pih ka sakét, han ék lé lôn jak lé, mata pih gagoe-gagoe saho ka. Takot-takot bak kujak eunteuk, rupanya lueng ikeue ka rhot lam lueng droe aku. Nyang keuh mata hana göt paih lé, teuôt-teuôt pih hana kong lé ka. Ka keuh hana kujak. Nyan berarti hana geubri nikmat keuseuhatan. Maka nikmat keuseuhatan nyoe hai mi meutuwah cukôp meuhai di hadapan Allah. Nyoe nikmat keuseuhatan nyang ka lheueh Allah bri keupada geutanyoe meuhai hareuga. Pajan barô tathèe nikmat keuseuhatan nyan meuhai? Dikala nikmat keuseuhatan nyan ka neucok pulang lé Allah, disitulah seorang hamba Allah baru merasa bahwa nikmat keuseuhatan nyan meuhai. Geutanyoe watée seuhat teuh han tatem jak bak dakwah. Watée seuhat teuh han tatem jak bak beuet. Watée seuhat teuh han tatem jak bak teumpat majlis taklim. Han tatem jak watée seuhat teuh. Paih sigoe keunong peunyakét stroke. Neuteu'oh peunyakét stroke? Peunyakét stroke neuteu'oh? Ah, neuteu'oh. Ka keunong peunyakét stroke. Watée keunong peunyakét stroke, rupanya malam-malam Jumat na beuet di meulasah ataupun uroe-uroe Sabtu na beuet di meulasah. Lé ureueng nyang bak droeneuh gampông nyoe na beuet. Na beuet gampông nyoe. Peue uroe beuet ureueng inong? Uroe Jumat berarti singoh, ha? Ha. Uroe Jumat na beuet. Ah, padub goe beuet lam 3 minggu? Padub? Dua. Peue-peue uroe? Rabu ngon Jumaat. Na neujak? Peunoh meulasah, ha? Peunoh meulasah? Oh, peunoh that-that teungku dalam, kon di luwa. Peunoh that-that teungku. Oh, tajak peuriksa, rupanya dua khan ureueng dalam meujampung ngon teungku sikrek, ka keuh peuet krek ureueng dalam. Nyan watée ka lagée nyan geubri keuseumpatan lé Allah, geubri keuseuhatan lé Allah, geuyue jak bak beuet han tatem jak, pajan barô tathèe nyan rugoe, dikala seuhat geutanyoe ka neucok pulang lé Allah. Tanyoe ka teuéh lam tika éh, nyoe teungku beurangkasoe adak ureueng peugah lagée nyan cit. Dikala tanyoe ka sakét, ka taéh lam tika éh, teuingat geutanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, Uroe Jumat, ya Allah, na beuet di meulasah, ya Allah. Lôn han ék lôn jak lé, ya Allah. Keuieng ka sakét, abah ka singét, kiban lôn jak lom. Adak meukuseuhat ku lagée beurokon, lôn jak, ya Allah. Geuseuôt malaikat, kuturi keuh. Trok malaikat geuturi tanyoe. Geuseuôt malaikat, "Kuturi keuh, kutampa talok kupiah." Pakon watée seuhat beurokon ho tatajok. Watée seuhat beurokon ho tajak. Watée seuhat teuh beurokon geubri keuseuhatan lé Allah, ho tatajok, hana taba keuseuhatan nyan bak buet nyang troh ridha Allah, ho tatajok. Geupeurtanyakan mandum oleh Allah singoh di yaumil qiyamah. Maka mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia, seulagi mantong na keuseumpatan, seulagi mantong na keuseuhatan, beutajak bak dakwah, beutajak bak beuet, beutajak bak majlis taklim, beutajak bak teumpat nyang troh ridha Allah, nyoe beutajak. Pakon? Roh mantong na keuseumpatan, roh mantong na keuseuhatan, pergunakanlah nikmat nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe untuk tatem jak bak beuet, tatem jak bak buet nyang troh ridha Allah. Ka muphom? Ka. Kemudian, seulaweuet bermahkotakan deungon saleuem juga seunantiasa geutanyoe peutroh keupada sidroe junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh geuba geutanyoe umat dari alam jahiliyah sampoe alam Islamiyah, dari alam gelap gulita sampoe alam nyang terang benderang nyang disinari oleh iman dan Islam. Deungon beureukat na Rasulullah, deungon beureukat peujuangan Rasulullah, Islam dapat berkibar dan berkobar di seluruh penjuru dunia. Itu beureukat Rasulullah. Bahkan beureukat Rasulullah, droeneuh hai mi meutuwah, droeneuh hai cut kak meutuwah, beureukat lahé Rasulullah, droeneuh na yum bak kamoe agam. Droeneuh uroe nyoe diék pangkat, diék deurajat beureukat na Rasulullah jameun. Andai kata Rasulullah hana neupeulahé lé Allah keunoe lam dunia, andai kata Rasulullah hana neupeulahé lé Allah keu geutanyoe, dan geutanyoe nyoe hana geupeugét sibagai umat Muhammad, maka sampoe euntak ngon uroe nyoe, droeneuh hai ureueng inong, droeneuh hai mak ulôn tuan, hana yum meubacut pih di pandangan manusia. Neukalon seujarah menyatakan, seujarah menyatakan jameun masa kaum jahiliyah, ureueng inong hana yum bak mata manusia, sehingga jameun ureueng inong dipoh, dikoh takue ipoh, itanom udeb-udeb, itu penindasan yang terjadi jameun watée masa sigohlom na Rasulullah, yaitu masa jahiliyah. Namun beureukat na Rasulullah, droeneuh uroe nyoe diék pangkat, diék deurajat, sehingga droeneuh uroe nyoe na deurajat di pandangan Allah dan di pandangan manusia. Itu beureukat Rasulullah. Maka droeneuh hai ureueng inong, beuleu-leu neumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Beuleu-leu neumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Pakon? Beureukat na Rasulullah lah geutanyoe uroe nyoe na yum bak pandangan manusia dan geutanyoe diék pangkat, diék deurajat. Itu beureukat Rasulullah. Walaupun ureueng inong uroe nyoe bisa mencangklakkan dirinya. Artinya meunoe mencangklakkan dirinya hana geutanyoe peugét droe lé. Hai, artinya takalon uroe nyoe bak jalan umpama keu ureueng inong teuseupôt. Aneuk-aneuk droeneuh kadang-kadang nyang muda-muda hana si droeneuh nyang ka masa Belanda lah, artinya ka tuha. Hai, meunyoe aneuk-aneuk droeneuh bak jalan watée seupôt, teungku, kamoe ureueng jak-jak watée seupôt nyan meujak dakwah kamoe nyan, watée seupôt rab-rab meugreb, mantong na nyang likot honda agam meutipék lagée surée éh. Lagée surée éh. Oh, bèk lé keuneuk surée éh nan teupeue lé. Surée éh. Hai surée éh nyan, ya surée éh lah. Hana teupeue peugah. Ka? Nyang keujeuet han jeuet lé lagée nyan adoe meutuwah. Nyan geutanyoe sama deungon ka tapeuhina droe teuh, padahai Rasulullah jameun beususah payah. Bak geupeuék deurajat geutanyoe, bak geuangkat deurajat geutanyoe, ban bandum beureukat Rasulullah. Uroe nyoe paleng kureueng ureueng inong watée meukawen uroe nyoe ka 15 manyam, nyoe pakon? Ah, cit nyoe. Oh, aneuk muda ka, padub ka pasaran inong leubeh nyoe inong. Itu teuka. Padub ka? 15. Oh, kreueh goe batée. Kreueh. 20, 15. 20. Oma kreueh. Ai, 2 juta ya pai tuh ka peue lo 20. Neu-eu ah? Nyang bak jalan neu-eu lé hai. Nyang bak jalan neu-eu lé hai, neu-eu lé. Hai, kupike watèe seupôt, watèe seupôt, buet peue watèe uroe, ék cong u. Na bulèe dada 15 neuk, ma 15 neuk cong u tinggai. Nyang keuh bak lét-lét manyam droeneuh, idroeneuh pih meunyoe kon murah hana tem, hai cupo meutuwah, ka jeuet piôh keudeh, lét-lét manyam tulak aju keudeh ilèe. Ai nyoe hai eunteuk watèe lheueh meukawen imita keudroe ai. Keupeue jak peumahai-mahai that ilèe. Neutulak aju keudeh sayang that kamoe-kamoe nyang gohlom-gohlom nyoe. Peue lom neupeupreh? Nyan singoh uroe, singoh uroe. Beureukat na Rasulullah singoh uroe. Jak bak aneuk muda, aneuk meutuwah, gata lakèe aneuk lôn baroesa nyoe. Nyoe mak, man padub lôn peugah jeulamé baroesa, 15 mak. Ah, berarti ka lé 15. Koh aju keudeh 10, cok limong gata keudeh-keudeh. Meunan aju keudeh, nyan barô kupatéh mak batèe keren. Ka. Ha, maka mi meutuwah nyang inti pembicaraan geutanyoe malam nyoe, Rasulullah ka neuangkat deurajat droeneuh, bèk lé neupeuhina deurajat droeneuh wab gara-gara droeneuh seundiri. Na pakat mé? Pakat. Mulai singoh jaga aneuk, bèk lé dicok lé agam, bèk lé dijak bak jalan, dan bèk lé diwoe teungoh-teungoh malam raya. Nyan jaga. Ka. Kemudian, juga kepada para sahabat sekalian, para tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta kepada ulama-ulama yang muktabar, yang na sidroe sapat teuk di ateueh permukaan dunia nyoe. Beureukat na para alim ulama uroe nyoe, geutanyoe banmandum trang hu lampu di teungoh-teungoh umat. Beureukat na Rasulullah uroe nyoe, geutanyoe trang, deuh takalon nyang toh nyang jahil, nyang toh nyang hakiki. Tateu'oh bedakan nyang toh nyang haleue dan nyang toh nyang hareuem. Itu beureukat na gurée-gurée, beureukat na ulama-ulama. Maka lôn peugah bak droeneuh hai mi meutuwah, ulama meurupakan pewaréh daripada Nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama meurupakan pewaréh daripada Nabi. Maka bék sagai-sagai droeneuh neujak caci-caci maki ulama, neujak teunak ulama, neujak kheun keu ulama, nyoe bék sagai-sagai. Pakon? Ulama adalah panyöt peunyuloh bagi geutanyoe. Ulama meurupakan lampu bagi geutanyoe, deuh takalon apa nyang seupôt, deuh takalon bandum deungon beureukat na para alim ulama. Uroe nyoe geutanyoe meurasa weueh teupakon. Ulama satu persatu neubeurangkat neutinggalkan geutanyoe. Ulama sidroe-droe dibeudôh geubeurangkat geutinggalkan geutanyoe. Sidroe-droe ulama neucok pulang lé Allah, geubeurangkat sidroe-droe, sidroe-droe geubeurangkat. Hana patéh neukalon. Baroesa geubeurangkat sidroe maha guru, gurée daripada Abu Mudi, gurée daripada Walid Nur Zahri di Samalanga dan para ulama-ulama nyang laén. Abu Lhok Nibong geubeurangkat geutinggalkan geutanyoe umat. Di likot nyan lom geubeurangkat Ummi di Kuta Krueng, mak rohani geutanyoe beusama. Ikeue nyan lom geubeurangkat Abu Tumin di Blang Blah Deh. Geubeudôh geubeurangkat Abu Tumin di Blang Blah Deh. Dikeue nyan lom geubeudôh geubeurangkat aneuëk Abuya Nasir Wali di Labuhan Haji ka geubeurangkat lom. Saboh boh lampu, saboh boh panyöt neupeulén lé Allah, neupeulén lé Allah, neupeulén lé Allah. Keumudian Jumat nyang ka u likot, uroe Jumat nyang ka u likot beungoh. Ulama geutanyoe di Pidie, panyöt geutanyoe di Pidie, Abu dikeune geubeudôh geubeurangkat geutinggalkan geutanyoe. Timbul peurtanyaan lam até geutanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang akan teujadi, ya Allah, ateueh nanggroe geukamoe, ya Allah, sehingga ureuëng-ureuëng saleh banmandum neucok, ya Allah? Apa yang akan terjadi, ya Allah?" Timoh peurtanyaan gara-gara ulama geubeudôh geutinggalkan geutanyoe. Maka uroe nyoe hai mi meutuwah, bék lé neuteunak-teunak ulama, bék lé neukheun keu ulama, bék lé neucaci maki ulama. Pakon? Ulama meurupakan gurée geutanyoe, ulama meurupakan nyang bi iéleumé keupada geutanyoe. Maka neukalon keunoe uroe nyoe. Neukalon keudroe neuh uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe, aneuëk-aneuëk muda uroe nyoe ka dikheun keu ulama beurangkapeue, dijeuet teunak ulama. Dijeuet kaleueng ulama, bandum ulama dijeuet kheun keu ulama, pakon? Gara-gara fatwa game chip haram. Dum ureuëng kheun keu ulama uroe nyoe. Ulama geupeugah aneuëk meutuwah chip hareuem, aneuëk meutuwah judi hareuem. Tapi uroe nyoe meuribée ureuëng geukheun keu ulama, geuteunak ulama gara-gara geufatwa bahwa judi itu haram. Bahkan na nyang kheun lom. Kiban ikheun, di ulama geuh hana buet laén. Trok bak judi ya fatwa hareuem. Naudzubillahi min dzalik. Itijeuet kheun keu ulama. Itijeuet kheun keu ulama. Maka hana salah. Lam muzakarah di Paya Pasi, muzakarah pertama jameun. Watée mantong sehat Abu Tumin, Abu Tumin neukheun bak saboh peusan. Geupeusan lé Abu Tumin, kiban geupeusan. Ai mandum warga masyarakat Aceh, kaum muslimin dan muslimat, inong dan agam, geupeugah lé Abu Tumin. Bila troh bak saboh masa, na ureuëng nyang keuneuk peupeucah beulah antara kamoe deungon ulama, deungon droeneuh kaum muslimin, nyan beuneuteupeu racon bagi droeneuh, racon geupeugah. Meunyoe memang teujadi lagée nyan singoh, neukalon teuma nyang poh ulama adalah aneuëk ureuëng Aceh sendiri. Ka deuh uroe nyoe? Nyang teunak ulama aneuëk ureuëng Aceh, nyang kheun keu ulama aneuëk ureuëng Aceh, nyang caci maki ulama aneuëk ureuëng Aceh. Ka na ureuëng kheun keu ulama uroe nyoe? Maka ka na ikheun-kheun lam lagu, kiban ikheun lam lagu, kutarek cit saboh leupoh lagak su ku. Paléh-paléh uleue beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng, han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng, bak ié leubeueng asai mula, aneuëk bajeueng asai mula. Bék roh takukheun tadi. Ho ka panitia nyoe ka kumulai beuh. Nyoe panggong patah malam nyoe. Ka? Neukalon uroe nyoe dubna ka ureuëng nyang ka jeuet teunak-teunak ulama, nyang ka beuheukheun keu ulama. Itu bertanda bahwa Islam han akan teudong lé nyoe Aceh, han akan teudong lé lam nanggroe Aceh. Pakon? Uroe nyoe aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh ka mulai beurani mengklaim bahwa ulama uroe nyoe lagée hana buet laén gadôh jak fatwa-fatwa tahareuem. Kiban utak ka uroe nyoe itijeuet kheun keu ulama, naudzubillahi min dzalik. Mi meutuwah, lôn peugah bak droeneuh, bék sagai-sagai neukheun keu ulama, takot-takot, takot-takot watée droeneuh keuneuk sakratul maut, ceukang lidah, han jeuet neukheun kalimat tauhid gara-gara neuteunak ulama. Nyoe bék sagai-sagai mi. Moga-moga nyang ka nyang na lam gampông Teupin Raya Batée nyoe bék roh ureuëng-ureuëng nyang teunak. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia, yang terhormat, takzim ulôn tuan, pertama sekali kepada petinggi gampông, Teungku Geuchik, Bapak Geuchik, beserta para perangkat-perangkatnya, tuha peuet, tuha lapan, cerdik pandai lam gampông, kepada seluruh para pemuda, aneuk-aneuk muda, panitia dakwah, kepada Teungku Imum, imum gampông, imum syik masjid, imum mukim ban bandum nyang na lam seputaran Kecamatan Batée, dan kepada seluruh ureuëng-ureuëng tuha nyang meusaho deungon tuho nyang na lam gampông Teupin Raya, moga-moga selalu dalam lindungan rahmat dan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ban bandum geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang na lam gampông, tokoh-tokoh masyarakat, tuha pemuda, ketua pemuda, tuha peuet ban bandum, beusabe-sabe lam lindungan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dan kepada panitia dakwah, kepada seluruh para pemuda dan pemudinya, yang moga-moga dengan berkat perjuangan, dengan berkat kerja keras, kerja sama antara pemuda dan pemudi nyang ka bersusah payah padub-padub buleuen nyang ka u likot geuhubungi ulôn tuan untuk bi ceuramah bak gampông Teupin Raya Batée nyoe, alhamdulillah. Ulôn tuan malam nyoe ka troh lôn langkah keunoe deungon beureukat kudrah dan iradah Allah. Nyoe teucipta ban bandum beureukat kerjasama aneuk muda walaupun tak sama kerja. Kiban makna tak sama kerja, ladôm duek ladôm dong. Sidroe sira cungke goe, sidroe sira jiek ie. Nyang namun banmandum nyan adalah beureukat keurjasama para peumuda. Lôn tuan harapkan bak para peumuda-peumuda nyang na lam gampông Teupin Raya, beujeuet keu peumuda-peumuda lagée ié u, ié u muda, ié mangat asoe meurasa. Peumuda nyang na lam gampông Teupin Raya batée nyoe bék jeuet lagée u groh, asoe payah beuh, ié bacueng. Bék. Beugét peumuda. Peumuda beuna beuet, peumuda beuna iéleumé agama dan keukompakan terus teujadi kareuna gét gampông, gét masyarakat lam gampông deungon na keurjasama, deungon na keukompakan nyang na lam gampông. Geutanyoe bék sagai-sagai peucah beulah lam gampông gara-gara hareuta. Bék sagai-sagai peucah beulah ureuëng lam gampông gara-gara sikrék 100 ribée péng, bék. Bék sagai-sagai peucah geutanyoe lam gampông gara-gara sikrék peurkataan ureuëng. Bék peucah geutanyoe lam gampông gara-gara adu domba, bék. Artinya, uroe nyoe takalon, tabuktikan uroe nyoe sifeuet geutanyoe ureuëng-ureuëng Aceh umumnya, geutanyoe talo bak péng, tanyoe talo bak hareuta. Deungon hareuta nyan kheueh geutanyoe jeuet keu peucah beulah. Padahai hareuta nyan hana taba keudeh u akhirat, namun tatem meukoh-koh, tatem putôh taloe silaturahmi, tatem koh taloe silaturahmi gara-gara hareuta. Biôk lôn keumeung peugah mi saboh ceurita, neutem deungoe. Neutem deungoe. Meunyoe tem duek beugét. Biôk lôn peugah, keuneuk lôn peugah ceurita mi. Ceurita biôk lôn peugah. Jameun masa Nabiullah Musa, na sidroe aneuëk miet muda dikheun bak Nabi Musa, "Musa!" Kiban, peue na pakat aneuëk muda? Geutanyong Nabi Musa. "Musa, droeneuh neutem meungon ngon lôn?" Nyan ipakat meungon ngon Nabi Musa rupanya. Geuseuôt Nabi Musa, "Teuma gata tatem meungon ngon lôn?" Iseuôt aneuëk muda, "Hai, lôn jak keunoe cit lé pakat meungon ngon droeneuh." "Hai aneuëk muda meutuwah, meunyoe gata tatem meungon ngon lôn sigoe, lôn 100 goe lôn tem meungon ngon gata, tapi deungon saboh syarat." "Peue syarat?" "Ho nyang lôn jak lôn gata musti taseutôt." Ikheun lé aneuëk muda, "Oh siap, siapa takut?" Nyoe basa deungon lewat nyoe. "Siap." Ka kheueh beurangkat. Beurangkat rot. Geubeurangkat Nabi Musa sigohlom geubeurangkat lagée surah geutanyoe inoe geubloe ruti lhée boh. Ruti. Ruti lhée boh geubloe. Teuma ruti Arab, ubé-bé raya ruti Arab, panyang-panyang lé ubé sapai lôn na ruti Arab. Nyan ruti Arab nyan meunyoe ka leupie kreueh jih, leubeh kreueh bak kayée. Nyan ruti Arab nyan ubé sapai lôn meunyoe seumpat leupie kreueh, nyoe tapoh aneuëk miet, meunyoe kon ninggai ka keu pansan. Meusidroe tapoh aneuëk miet ngon ruti nyan. Ka kheueh sigohlom beurangkat Nabi Musa ngon aneuëk muda nyan geubloe ruti lhée boh. Lheueh geubloe ruti sigala macam, geucok ruti nyan geubungkôh geuba teuk. Watée geuba, geupiôh Nabi Musa bak binéh krueng. Geukheun lé Nabi Musa, "Ho teuh, nyoe pat ruti saboh tapajoh. Keu lôn saboh, nyoe saboh teuk takubah, bék lé tapajoh," geukheun Nabi Musa. Ka kheueh. Cok ruti nyan dipajoh lé aneuëk muda nyan, cok ruti nyan geupajoh lé Nabi Musa, ka habéh ruti nyan. Geukheun lé Nabi Musa bak aneuëk muda nyan, "Ah, lôn treun u krueng siat lôn neuk rhah muka, kareuna seuuem that ka uroe nyoe." Geukheun lé Nabi Musa. Iseuôt aneuëk muda nyan, "Oh jeuet, lôn preh inoe." "Ah, tapreh inoe gata, tajaga ruti, lôn treun u krueng lôn rhah muka siat." Geutreun Nabi Musa u krueng, geurhah-rhah muka lé, geurhah-rhah droe Nabi Musa bak binéh krueng. Watée lheueh geurhah droe, geuteungoh wateueh, geujak lom keudeh wateueh. Rupanya ruti nyan ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa, "Hai peumuda, ho taba ruti ka?" "Hana kutusawa." "Soe pajoh ruti?" "Hana kutusawa." "Hai, ruti bunoe kon saboh treuk, soe pajoh? Nyang keuh hana kutusawa." "Aci ka ingat-ingat ilée." "Adak kuingat pih hana kutusawa." "Ah, beu ka kheueh. Bit hana katusawa?" "Bit." "Ah, ka jeuet, biak tajak." Geukheun lé Nabi Musa, "Hai, aci takalon siat krueng nyan na raya, krueng nyan na raya, krueng nyan." Raya Musa. Luwah that krueng nyan. Inoe tanyoe akan takoh krueng nyan, tapi hana tutoe. Nyan nyang ka gura, kiban cara takoh hana tutoe. Mat jaroe lôn pet mata, bék lé bleuet-bleuet, watée kuyue bleuet barô tableuet. Gét Musa. Geubeudôh Nabi Musa geujak ateueh ié, geupeukoh krueng ateueh ié geujak. Geujak Nabi Musa geukoh krueng ateueh ié, geubeurangkat Nabi Musa. Watée troh blah déh krueng, geukheun lé Nabi Musa, "Ka jeuet buka mata." Geubuka mata aneuëk muda nyan, dikalon u likot krueng cukôp luwah ka geukoh lé Nabi Musa. Krueng cukôp luwah ka geupeukoh lé Nabi Musa, seuhingga geukheun lé aneuëk muda nyan, "Luar biasa, masya Allah. Masya Allah, Allahu Akbar, Maha Besar, Maha Suci Allah. Allah mampu geupeugét hamba untuk koh krueng nyang raya nyoe, luar biasa. Allah Maha Kuasa," dikheun lé aneuëk muda nyan. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuëk muda nyan, "Tapatéh gata Allah nyan luar biasa?" "Patéh, Musa." "Tapatéh gata Allah nyan Maha Kuasa?" "Patéh, Musa." "Tapatéh gata Allah nyan Zat nyang Maha Kuasa?" "Patéh, Musa." "Meunyoe ka patéh, saboh peurtanyaan." "Peue atra, Musa?" "Ruti bunoe soe pajoh?" Iseuôt aneuëk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa. Aci ka ingat-ingat ilée, adak kuingat pitang kutusoe." "Bit hana katusoe?" "Bit, Musa." "Beujak beurangkat lom." Geubeudôh geubeurangkat lom Nabi Musa meurumpok lom deungon seuekor kijang. Taboh tamsilan laju kaméng, meurumpok ngon kaméng. Geucok kaméng nyan lé Nabi Musa, geusie kaméng nyan, geusie bak takue, geupluek kulét sigala macam, geucok asoe geupanggang. Watée lheueh geupanggang, geucok tuleueng geupinah, geupajoh asoe asie nyan, geutumpok tuleueng, geutumpok kulét ban-bandum, jeuet lom keu kaméng lagée biasa. Ikheun lom lé aneuëk muda nyan, "Luar biasa. Maha suci Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allah Maha Besar. Mampu menghidupkan barang nyang ka maté. Allah luar biasa." Geutanyong lom Nabi Musa bak aneuëk muda nyan, "Tapatéh Allah nyan Maha Kuasa?" "Patéh, Musa." "Tapatéh gata Allah nyan luar biasa?" "Patéh, Musa." "Saboh peurtanyaan. Ruti bunoe soe pajoh?" Iseuôt aneuëk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa. Ka ingat ilée, adak kuingat pitang kutusoe, keupeue kuingat lapan-lapan goe, hana kutusoe." "Bit hana katusoe?" "Bit, Musa." "Beujak beurangkat lom." Watée lheueh geubeurangkat nyan geujak lom Nabi Musa, keudeh geujak geubeurangkat lom Nabi Musa. Watée ka teulat ka geubeurangkat, jiôh geubeurangkat keudeh meurumpok lom deungon saboh batée cukôp raya batée, luar biasa raya batée. Meurumpok batée nyan lhée boh batée, batée raya-raya geurumpok lhée boh. Geucok batée nyan geuubah jeuet keu méuh, méuh geuubah jeuet keu batée. Watée geuubah batée nyan jeuet keu méuh, jeuet keu saboh bulatan méuh. Na saboh bulatan méuh nyan, geucok méuh bulatan nyan geuphok, bam geuphok, teuplah méuh nyan teubagi jeuet lhée boh bagian. Geutanyong lé Nabi Musa, "Nyoe pat ka na méuh?" "Nyoe, Musa." "Luar biasa, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapatéh gata Allah nyan Maha Kuasa?" "Patéh, Musa." "Tapatéh gata Allah nyan Maha Kuasa?" "Patéh, Musa." "Saboh peurtanyaan. Ruti bunoe soe pajoh?" Iseuôt aneuëk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa hai." "Meunyoe hana katusoe ka kheueh. Nyoe pat na méuh lhée boh bagi. Saboh bagi tacok keu gata, saboh bagi kucok keu lôn. Saboh bagi nyoe keu ureuëng pajoh ruti bunoe." Nyan nyang ka musibah. Iseuôt aneuëk muda nyan, "Musa, kée pajoh?" "Kah pajoh?" "Nyoe, Musa." "Meunyoe kah pajoh, tacok méuh nyoe saboh teuk keu gata, ata-ata lôn cok keu gata keudeh, man lhée boh cok keu gata. Tapi geutanyoe hana lé ngon dua teujeuet." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Jeuet, sapa takot, méuh ka na kée, jak lé mai keudeh ju." Nyan dum. Deungon harta jeuet keu peucah beulah. Deungon harta jeuet keu peucah beulah. Deungon harta jeuet keu peucah beulah ureuëng nyang ka lheueh meungon, tapi ngon harta jeuet keu peucah beulah. Neupatéh ngon harta jeuet keu peucah beulah? Neupatéh? Pasti neupatéh. Keujadian masa Nabi Musa. Ka kheueh Geubeudôh geubeurangkat Nabi Musa, aneuëk muda nyan ka na méuh lhée boh bagi. Dicok méuh nyan digulam, dipuwoe méuh nyan meurumpok ngon lhée droe peurampok. Ka musibah. Lhée droe peurampok. Ikheun lé peurampok nyan, "Ah, nyan méuh nyan bri keu kayée, méuh nyan." Ikheun. Hai, peurampok peugah bang keu lagée nyan. Ubak lé putôh that lé na inoe. Hana, alhamdulillah. Nyan méuh nyan bri keu lôn, meuhana kah kupoh maté. Bék meunan hai. Makiban cit. Inong meunoe mantong. Nyoe ka leuho. Nyoe pat péng 150 jak bloe bu lé. Nyan eu pancuri jameun jeuet musyawarah. Na saban ngon pancuri inoe. Meuntang peugah haba hanjeuet lé. Nyoe pat péng 150 jak bloe bu saat. Aman soe jak, gata jak ju. Rupanya salah sidroe dari peurampok nyan jak bloe bu, ka keuh tinggai lhée. Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Ha, keupeue teuma tapoh lôn, hék mantong nyang na habéh teunaga-teunaga tapoh lôn. Nyoe pat na méuh lhée boh bagi. Kucok keu lôn saboh, dua boh teuk tacok keu awak gata." Ikheun lé peurampok nyan, "Ha, man ngon kamoe nyang ka jak bloe bu jih kiban?" "Teunang. Inoe watée gisa jih keunoe, tapoh maté jih, tapoh maté." Oh, nyoe cit meunyoe meunan, nyang na hék mantong tabagi-bagi nyoe, takot bah taplah bak kah siblah, bah taplah bak nyoe siblah, bah taplah bak jih siblah, bah wiet-wiet lom. Keu mangat na peuet boh bagi. Oh, nyoe cit meunyoe meunan. Rupanya ka keuh. Ka keuh watée riwang, di ureuëng nyang bloe bu bunoe teuingat keucit. Nyoe kiban cara méuh nyan man lhée boh beurhot keu lôn. Nyan meunyoe méuh nyan lhée boh rhot keu lôn, kaya lôn, luar biasa kaya lôn. Ikheun lé peurampok nyan. Rupanya peurampok nyan teuingat cit. Teuma kiban cara méuh nyan beurhot keu lôn. Mudah that cara. Bu ka lheueh jak bloe, icok racon iboh lam bu man lhée boh. Watée lheueh iboh racon bak bu man lhée boh, icok aju bu nyan dipuwoe teuk, watée troh keudeh bak nyang na méuh meunoe, icok awak bloe bu nyoe ka dipoh maté ipoh, ka maté. Rupanya kareuna ka maté ipoh, icok bu bunoe, bu bunoe kana racon. Ipajoh aju bu nyan man lhée, man lhée maté, méuh-méuh tinggai nan. Maté cit hana ba hareuta cit. Ubak lé, maté na ba hareuta? Na, na taba rumoh cukup raya lam ruak? Na taba moto nyang mewah lam ruak? Na taba méuh 50 manyam lam ruak? Hana barang. Maté cit. Geuwoe Nabi Musa keunan, geuriwang Nabi Musa keunan. Geuhôi mandum masyarakat-masyarakat, mandum-mandum umat. Oh, ka umat, teubiet keunoe mandum. Nyoe keuh nyoe contoh ureuëng-ureuëng nyang rela putôh syara gara-gara hareuta. Padahai hareuta hana taba keudeh u akhirat. Namun nyoe keuh nyoe lagée nyoe keujadian ureuëng-ureuëng nyang tamak dan rakus teuhadab hareuta. Nyan contoh. Maka lôn tuan harapkan nyang na lam gampông Teupin Raya batée nyoe, bék jeuet geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang putôh syara. Bék jeuet geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang putôh keukompakan nyang na lam gampông. Bék jeuet putôh geutanyoe keusatuan dan peusatuan nyang na lam gampông. Udeb lam gampông beurukon, udeb lam gampông beubeusama, udeb lam gampông beukompak. Moga-moga nyang na lam gampông, masyarakat nyang na lam gampông Teupin Raya batée nyoe beujeuet keu masyarakat nyang beutôi-beutôi, nyang cinta keupada persatuan dan keusatuan. Amin ya rabbal alamin. Mi meutuwah, abu lôn tuan nyang beurbahagia. Jeuem ka poh 10 lewat 35. Ka teungoh 11. Peue poh tapiôh? Ha? Poh 4. Kon siap. Neuduek, poh 4. Neuduek. Ah, duek ju ka woe keu. Peue poh tapiôh, taken kontrak malam nyoe ju. Peue poh tapiôh? Poh 12, siap. Nyan meunyoe na nyang beudôh poh 12, siap-siap. Nyoe kon geumiet lôn grup keunan. Siap? Siap? Ah. Soe nyang beudôh kutunyok ju inoe. Ah, hom jak. Iya u, meunyoe kon bak ulée, nyan bak badan. Pum. Siap? Ah, peucit darah piôh poh 12. Ka. Mi meutuwah abu lôn tuan nyang beurbahagia. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe adalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe adalah tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah, beutôi? Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe adalah tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah, beutôi? Beutôi. Geutanyoe hadir keunoe malam nyoe kareuna tabuktikan rasa cinta geutanyoe keupada Nabi. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe tabuktikan rasa cinta geutanyoe keupada Rasulullah. Geutanyoe rela hék bunoe uroe. Geutanyoe rela abéh teunaga bunoe uroe. Gara-gara tatagun makanan untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Geutanyoe rela leulah bunoe uroe. Tatagun makanan untuk tabuktikan rasa cinta geutanyoe keupada Nabi. Kareuna Maulid adalah reaksi cinta geutanyoe keupada Nabi. Maulid adalah reaksi cinta geutanyoe keupada Nabi. Kiban makna? Sidroe ureuëng keunong peunyakét deumam. Tabi ubat. 15 minét keumudian, iteubiet teureuoh, iteubiet teureuoh. Ikheun lé ureuëng, na reaksi ubat. Ka iteubiet reuoh. Na reaksi ubat tuoh masawa, ka iteubiet reuoh sabat. Itulah makna maulid. Itulah makna khanduri maulud. Iteubiet rasa cinta geutanyoe keupada Nabi, gara-gara geutanyoe cinta keupada Nabi. Reaksi cinta geutanyoe keupada Nabi diteubiet gara-gara ka teurlalu cinta keupada Nabi. Reaksi cinta bak ureuëng nyang ka cinta maté. Maka kana istilah ikheun, ka cinta mati. Ka cinta maté. Maka watée kana istilah cinta maté, meuteubiet istilah kawin lari, na tom deungoe kawin lari. Meukawen sira peuluwang. Na tom deungoe? Na, meukawen sira peuluwang. Pakon iteubiet istilah kawin lari? Karena ka teurlalu cinta keupada Nabi. Ka teurlalu sayang keupada Nabi. Nyan meunyoe bak surah Maulud Nabi, meunan cit bak surah ureuëng meukawen. Pakon iteubiet reaksi kawin lari? Karena ka cinta maté keupada abang lah, maka kawin lari. Nyan galak. Nyan keuh nyan reaksi cinta. Solusi toh? Solusi meukawen. Nyan keuh nyan solusi. Meunan cit solusi meuseulaweuet. Nyan barô geutanyoe geukira cinta keupada Nabi, mi meutuwah. Mi, bék yo-yo neukhanduri maulud. Bék yo-yo abéh péng bak neukhanduri maulud. Karena maulid meurupakan jalan nyang sigét-gét jalan untuk peutoe droe keupada Allah. Neudeungoe lôn kheun matan kitab. Dalam kitab Madarijus Su'ud, halaman 15, baréh 15 dari ateueh uyueb. Dari ateueh uyueb baréh keu-15, meutuléh lam kurong, "Wa'lam annal i'tida'a bi maulidin nabi min a'zamil qurbat." Sesungguhnya ketahuilah bahwa peugét peringatan Maulud Nabi adalah sigét-gét jalan untuk peutoe droe keupada Allah. Nyan neukalon. Meunyoe peureulée toe ngon Allah, beuseuring-seuring tapeugét khanduri maulud. Meunyoe peureulée tanyoe toe ngon Allah, beukayém-kayém tapeugét khanduri maulud supaya ngat toe ngon Allah. Maka bék yo-yo tanyoe alah ék khanduri maulud pih siat. Bahkan na nyang kheun lam kawan lôn, ék khanduri maulud kée kali, hana péng ku. Kiban cara lagée nyan lé, hana péng bak keu Nabi. Peugét khanduri. Hôi aneuk yatim rumoh, santuni aneuk yatim. Peugét khanduri, undang jamé, undang ureuëng gampông bak khanduri maulud. Walaupun uroe nyoe na ureuëng peugah hanjeuet khanduri maulud, mubazir ipeugah hanjeuet khanduri maulud. Ka na ureuëng peugah uroe nyoe? Na. Kayak peugah uroe nyoe, untuk apa khanduri maulud? Itu bid'ah, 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 bid'ah. Ya pai-pai hadis Nabi, "Kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar, finnar, finnar." Kabeh lam nuraka mandum ureuëng. Geuduek lam syeuruga sidroe keuh. Kabeh nuraka mandum ureuëng. Maka ho droe-droe nyang peugah-peugah khanduri maulud bid'ah. Ho droe-droe nyang peugah khanduri maulud nyoe hanjeuet, deungoe lôn tuan peugah. Droeneuh nyang hanjeuet pajoh khanduri maulud, ka keuh bék neukhanduri keudeh. I kamoe nyang ék meukhanduri, meukhanduri. Meunyoe droeneuh na ya cara-cara neuh ataupun kadang pak-pak wa neuh nyang hanjeuet pajoh khanduri mulod, nyan beuneuyakin lôn kumeusumpah han, beuneuyakin beuh, beuyakin nyoe, kumeusumpah han. Óh neujok makanan, rantang ipulang, asoe pajoh, kumeusumpah han, yakin beuh. Nyoe. Entah cit nyang ék khanduri mulod kon taat maju kon. Ka dok peugah-peugah hanjeuet droe peuet, enggak boleh khanduri mulod, untuk apa khanduri mulod, itu mubazir. Hai mumang hai. Kon mubazir. Tajok makanan keupada ureuëng fakir miskin, geurasa makanan mangat sigoe-goe, taundang jamé. Peugét meuseulaweuet di meulasah, hôi jamé, sambong taloe silaturahmi. Pane mubazir, keucuali lam neuheun taruwah mubazir. Meulam neuheun pih kon mubazir, jipajoh lé eungkot, eungkot-eungkot meurumpok rasa khanduri mulod. Oh, habéh tapajoh, jok keu iték, jok keu manok. Ikheun lé manok bak sabe-sabe manok, ikheun lé iték bak sabe-sabe iték. Ho kak nok. Pakon na teuleueng ayam? Hai mumang, mulod uroe nyoe, pajoh laju. Ha, neutrok manok iteupeue mulod. Maka aneuk kalon droe, pakon han tapeugah laju hanjeuet khanduri mulod, ata cit kriet bak mai kon. Ka? Ha, maka peugét peurayaan mulod nyoe. Rasulullah kiban geupeujuangkan jameun agama geutanyoe sehingga troh bak tanyoe lagée malam nyoe. Ban bandum beureukat peujuangan Rasulullah. Mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Peugét khanduri mulod adalah merupakan jalan untuk peutoe droe keupada Allah. Untuk peutoe droe keupada Allah deungon wab tapeugét khanduri mulod. Mi meutuwah. Dalam hadis sahih Bukhari, dalam hadis sahih Bukhari, neudeungoe lôn baca, neudeungoe lôn baca. Dalam hadis sahih Bukhari, Sahih Bukhari adalah kitab hadis nyang paleng rayeuk. Leumbôi 13, peue teuma geupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Geupeugah lam kitab hadis Sahih Bukhari. Peue teuma geupeugah, han akan sempurna iman sidroe ureuëng bila mana ureuëng nyan gohlom cinta keu lôn leubeh daripada icinta keupada ureuëng syik dan keupada aneuëk droe dan keupada seuluruh manusia nyang laén, geupeugah lé Nabi. Han akan sempurna iman geutanyoe bila mana geutanyoe gohlom cinta keupada Nabi, meuleubèhi cinta geutanyoe keupada aneuëk, meuleubèhi cinta geutanyoe keupada ureuëng syik, meuleubèhi cinta geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng lingka. Han akan sempurna iman. Meunyoe meunan, itimoh rasa iman geutanyoe. Tanda rasa iman geutanyoe mantong teubai, mantong tateujeuet peugét khanduri mulod, taundang jamé, tameuseulaweuet bak rumoh geutanyoe, agar timbôh rasa cinta geutanyoe keupada Rasulullah. Nyan tanda-tanda ureuëng nyang mantong na iman lam dada. Meunyoe meunan, neudeungoe lôn baca. Teubai gaséh keu Nabi tanda teubai iman. Beutôi? Neuseuôt bak tinggi gob. Jiôh kujak. Ongkak woe jih. Nyang sigoe teuk hana neuseuôt, goe mic po keunan. Tanda teubai gaséh keu Nabi, tanda teubai iman. Beutôi? Beutôi. Lipéh gaséh keu Nabi, tanda lipéh iman. Beutôi? Meunyoe meunan lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh teubai ataupun lipéh? Hai peue lé neukhém lé, ho teuingat lé. Nyang keujeuet uroe ku beu-o kupeugah bai batée keu lagée nyoe. Ai, ho teuingat nilai ya. Nyang keujeuet jiôh that pikeran droeneuh, RBT tan that jiôh pikeran keu ipo. Nyang keujeuet uroe ku beu-o ku, ho ka panitia nyoe ka beu-o kupeugah bai batée lagée nyoe. Bék lé neupike peue laén, bék lé neupike peue laén. Nyang lôn peugah nyoe. Bék lé neupike peue laén, nyan ho teuingat na nyoe. Ci neupeugah lôn ho teuingat. Nyan eu barangkaho ho teuingat nyoe. Nyoe ka cukup gura peureuséh lagée keujadian lagée nyoe. Neudeungoe lôn peugah ceurita beu. Ha, lagée keujadian lagée nyoe na, keujadian. Sidroe jamé, sidroe ayah aneuëk miet, abu aneuëk miet. Keuneuk jak bak neuheun. Geukheun lé mai, "Abu, nyan luweue beukah bak thong. Ho neujak nyan?" "Oma, nyoe bit mai beukah. Alah, ata ka kuthok bah kujak aju ilée bak neuheun, eunteuk watée kuwoe tacop. Ah, beuneujak aju keudeh." Rupanya, watée geuwoe ayah aneuk miet bak neuheun, paih troh jamé i rumoh. Watée keuneuk nyak jamé u rumoh, ayah aneuk miet ka geutamong lam kama, di luwa na jamé, totok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cupo. Eh, Cupo." Hana geuseuôt sabab lam kama mandua geuh. Rupanya, hana treb lheueh nyan geuteubiet teuk peurumoh geujak buka pintoe. Geutamong jamé keunoe u dalam. "Ai, siat beuh. Ayah aneuk miet lam kama teungoh geuhôi lôn. Lôn jak peugöt ié lé dua aneuk bak dapu, ka geujak teungoh peugöt ié." Geukheun lé ayah aneuk miet lam kama, "Ho teuma, nyoe luweue ka kusuet." Hana eu ho teuingat lom. Nyoe kon peureuséh lagée jamé bunoe. Di jamé tahe geukalon ka paléh uroe-uroe. Nyan laju jeuet keu headline news bak poh-poh jaga. Jeuet keu Serambi TV bak poh jaga, mandum jeuet keu Serambi bak poh jaga. Hai, peue ka teupeue kah Bang Lah bunoe ngon Po Rabiah? Uroe-uroe. Uroe-uroe peue? Pokok jih uroe-uroe. Neujieb ié u, mak? Hah? Jieb empat bak. Buka lakée meu'ah. Ka. Eh, na ka bunoe. Ho teuma ih, nyoe luweue ka kusuet. Teuingat jamé ka paléh. Di jamé bandua, dua droe di jamé bandua icok. Ah, jak takwoe dak? Yo, tu takwoe keudeh, takwoe keudeh. Dibeudôh jamé bulat jak woe. Nyan eu ka salah sangka kau nyoe. Nyang keujeuet pikeran bék beurangkaho. Beurangkaho pikeran neuh. Padahai geusuet luweue keuneuk jak cop thong luweue. Thong luweue nyang keujeuet bék pikeran beurangkaho, meunan cit lagée lôn tuan peugah meunoe. Droeneuh tubai ataupun lipéh. Ha? Tubai, tubai peue? Nyan eu. Mangka jeuet neuraku hék that ju peugah haba malam nyoe, kiban cara lé. Ka susah ko. Ahai. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh tandai tubai iman, bék tinggai beurangkaho. Tanda tubai iman, berarti tubai gaséh keu Nabi tandai tubai iman. Nyan barô geukheun ureuëng-ureuëng nyang sempurna iman. Nyan neukalon nyoe. Maka geutanyoe ateueh nama cinta teuh keupada Nabi, nyan berarti geutanyoe mantong na iman lam dada teuh, gara-gara geutanyoe cinta teuh keupada Nabi. Mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Itanyong lé sidroe ureuëng bak ulôn tuan, "Teungku, Teungku." "Iya," lôn tuan lé lôn. "Eh, Pak Teungku." "Iya." "Numpang tanya." Ah, dia numpang teumanyong bak lôn. Putra lôn peugah lôn. "Gimana sih cinta itu?" Ka rhoh bak lôn itanyong, meudeh bèk bak lôn itanyong, lôn lôn seuôt-seuôt. Itanyong bak lôn, "Pak Teungku, bagaimana cinta itu, gimana rasanya?" Nyan itanyong bak lôn. Ikei meusoe jih aku kupruek-pruek ju. Lôn peugah lé lôn, "Kiban cinta, nan doh cinta, kiban cinta?" Hai adoe meutuwah, cinta nyang toh rasa ureuëng-ureuëng nyang mengalami cinta, beutôi? Mi, lôn tanyong bak droe sikét, dan seuôt, hana seuôt kupoh. Kuceutiet neuh. Lôn tanyong bak droeneuh. Na tom neupajoh boh amplam, Mi? Na tom neupajoh boh amplam? Maméh boh amplam. Maméh. Aci neupeugah bak lôn kiban maméh. Neutoh peugah. Neutoh peugah. Hana neutoh peugah. Mi. Na tom neupajoh boh drien, Mi, boh drien. Durian gitu loh. Na tom neupajoh. Nah, aci neupeugah siat bak lôn kiban mangat boh drien. Kiban mangat. Kiban. Hana neutoh peugah, meunan kheueh cinta. Cinta hana teuoh peugah cit. Hana teuoh peugah cinta, mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia. Cinta hanya bisa dirasakan oleh orang-orang yang mengalami cinta. Maka geutanyoe, watée ka cinta teuh keu sidroe-droe ureuëng, nyan hana teupeue droe lé. Hana teupeue droe lé. Kadang-kadang ék mie, sigoe-goe ka hi coklat karena ka brat that cinta. Kadang-kadang ék leumo, sigoe-goe óh tangieng karena ka brat that cinta, ka lagée kueh bolu brownies, sigoe-goe. Nyan gara-gara cinta. Nyan wab keunong cinta, aba mak ngon yah hana deungoe lé. Peue nyang peugah lé mak hana deungoe lé. Ata keunan ikheun-kheun lé ureuëng kheun, meunoe ikheun. Meunyoe ka cinta di dalam hati, poma ngon ayah han pan peugah ba, tayue jak ukeue, dijak u likot, tayue tagun bu, ditagun eungkot, tayue jak u glé, dijak u laôt, dijak meurumpok ngon si Mas Daud, dub dab, dub dab, dueb, dueb, dueb. Su jantong lam hati, dub dab, dub dab, dueb, dueb, dueb. Su jantong lam hati. Na meunan? Na meunan? Neupeurasa droe na awai aju keudeh. Watée masa-masa meurumpok ngon Bang Un jameun. Geukirém surat lé Bang Un rot lueng ikeue nyan, nyan nyoe lueng kan? Nyoe, ha, nyoe. Bang Camaun ideh bak ujong jih geudong. Droen bak ujong jih. Geuboh surat lam kaca teutrok. Geukirém surat meulayang-layang, surat diba lé ie ceuneuk-ceuneuk, ceuneuk-ceuneuk, ceuneuk-ceuneuk diba lé ie sampoe rhot bak jaroe Dek Markonah. Watée trok bak jaroe Dek Markonah, geubuka kaca teutrok nyan, geucok surat geubaca lé Dek Markonah. Kiban geubaca, "Dek yang tercinta. Sigantang kupandang, Dek, siumu abéh bu, Dek. Oh, adekku sayang, kadang-kadang, Dek, óh kalon bintang kahi buleuen, kadang-kadang óh kalon mata uroe kahi lé reudôk. Oh, Dek Markonah ku sayang, kapan sih kita menikah? I love you, adekku sayang." Nyan. Na jameun lagée nyan. Bék karu-karu neungaku aju keudeh malée ateueh. Nah. Nah. Ubak lé seuôt eunteuk watée karab abéh dakwah, seuôt takot igoe deh neuk miet eunteuk. Atai jih meunoe meunyoe gohlom teungoh neuk miet tapeue kon. Ayo. Ka. Nyan hai mi meutuwah. Watée geutanyoe ka cinta mi, cinta kepada Nabi, adak beurangkapeue jijak peugah lé gob bak tanyoe. Karena cinta geutanyoe ka meulampaui batas, beurangkapeue jijak peugah bak tanyoe, beurangkapeue jak kheun bak tanyoe. Ai cupo, keupeue neujak khanduri mulod, keupeue neujak khanduri mulod, keupeue neujak khanduri mulod. Taseuôt lé tanyoe, bék gabuek kah, lôn cinta kepada Nabi. Nyoe, pakon tajeuet seuôt, karena memang beutôi-beutôi cinta geutanyoe kepada Nabi. Nyan kalon. Meunyoe ka cinta ka meulampaui batas, reaksi cinta pun keluar, karena cinta geutanyoe ka terlalu cinta teuh kepada Nabi. Maka mi meutuwah abu lôn tuan yang berbahagia, bila mana cinta nyoe ka terlalu meulambong lam dada, cinta nyoe ka terlalu lam dada, maka beurangkapeue jih dikheun lé ureuëng, keupeue neujak khanduri mulod, tateupeue seuôt lôn cinta kepada Nabi, maka lôn korbankan harta untuk lôn khanduri mulod. Maka moga-moga nyang na cinta kepada Nabi beurôh geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Nabi beurôh geutanyoe. Beurôh geutanyoe ureuëng cinta kepada Nabi. Hai mi meutuwah, biôk lôn keumeung peugah teuntang keuleubihan Nabi jeuet. Duek mantong. Na teungeut neuka? Biôk lôn peugah bak droeneuh teuntang keumuliaan Nabi geutanyoe, na mulia Nabi geutanyoe. Mi, jameun watée Nabi Adam keuneuk meunikah ngon Hawa, takoh ceurita jih keudeh panyang that. Watée keuneuk meunikah ngon Hawa, Nabi Adam watée lheueh geupeugét lam syeuruga, Nabi Adam tinggai lam syeuruga, kareuna Nabi Adam meurasa keuseupian geuh, hana ngon watée masa nyan. Tiba-tiba Nabi Adam geuduek bak taman lam syeuruga, geukalon ateueh bak kayée saboh cicém nyang seudang beupasangan. Teungoh mayang-mayang, teungoh ibeucengkrama cicém meutuwah nyan. Nabi Adam watée nyan meurasa hawa geuh, meurasa galak lam até geuh. Geutanyong lé Allah, "Adam, na hawa lagée nyan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Hawa, ya Allah, hawa, hawa, ya Allah." Mungken ka jeuet na teuti hawa gara-gara nyan. Tapi bèk na seutôt lam kitab hana nyan. Ka? Nyang keu? Watèe nyan ka keu ikheun lé ureueng. Ai, galak teuh keupada sinong nyan. Galak taseuôt. Pakon? Kareuna geutanyoe ka cinta deuh, ka nyoe. Meunan cit Nabi Adam. Óh kalon cicém ateueh bak kayèe teungoh ipeureucöng keurama, Nabi Adam teuka rasa galak lam até geuh untuk lagèe nyan. Maka geutanyong lé Allah, "Adam, na hawa lagèe nyan?" "Hawa, ya Allah." Ah, meunyoe hawa, Adam, tueng ie seumayang, seumayang. Nyan, dub Nabi Adam lam syeuruga wajéb seumayang. Geutanyoe nyang luwa syeuruga, na ceurita bèk seumayang? Na ceurita bèk seumayang? Hana ceurita, hana ureueng ilham. Nabi Adam lam syeuruga ipat wajéb seumayang. Geutanyoe nyang luwa syeuruga mantong pareman-reman droe han tem seumayang. Peue peugah meungap reupot. Seumayang. Seuhingga ka keuh lheueh seumayang Nabi Adam, watèe lheueh Nabi Adam geuseumayang, watèe Nabi Adam lheueh geuseumayang, geukheun saleuem teurakhir, "Assalamualaikum warahmatullah," blah uneun. "Assalamualaikum warahmatullah," blah rot wie. Watèe geupaleng Nabi Adam blah rot wie, ka na ureueng inong meubalot ngon teuleukom, ngon mukena. Ka teubalot ngon mukena, cukôp lagak ureueng inong nyan, luar biasa lagak that-that. Payah lagak that-that. Payah takheun lagak that, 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 lhèe goe that. Ubak lé, até kutanyong bak droeneuh, até kupeugah Siti Hawa nyan lagak. Neupatéh lé. Atai tanyong meunoe. Sigoe-goe tanyong meunoe. Óh tadeungoe nan, soe nan? Rabi'ah, uma teubayang taju teungku meutuwah na umu 80 thon ka. Ureueng itam-itam meunan. Ureueng simeutée kuto meunan, rayau bak droe peulaken. Watèe nan meunan. Tapi bak dikheun lé ureueng, soe nan? Putri Intan Tongko. Soe nan? Putri Intan Tongko. Abah-abah teungeut dikheun nan jih. Óh bayang meunan, oma dek Putri Intan nyoe san lagèe intan ureueng putri meunan lom. Óh takalon nyan lagèe thon nyan hi. Lagèe nyan hi. Nyan neukalon, tapi meunyoe Siti Hawa, cukôp lagak Siti Hawa, hai mi meutuwah hana kutong peugah bak droeneuh, hana teuingat lé lôn kiban lagak. Ata meunoe hana teuingat kiban tapeugah hai droeneuh pih keucak kurang. Keungkak cukôp lagak Siti Hawa. Watèe lagak Siti Hawa meunan Nabi Adam keuneuk rungkhom laju Siti Hawa. Nabi Adam keuneuk rungkhom Siti Hawa, keuneuk grôp ateueh Siti Hawa, geukheun lé Allah Taala watèe keuneuk grôp, "Hôi lé Adam! Hôi lé, saba, saba lé siat." Nyang keujeuet mi, sifeuet manusia nyoe sigoe-goe saho. Sifeuet manusia nyoe amburadul, artinya tergesa-gesa. Gara-gara bak Nabi Adam di jameun meunan, sifeuet geutanyoe tergesa-gesa, artinya terburu-buru sifeuet geutanyoe. "Wa kanal insanu ajula," geupeugah. Manusia nyoe sifeuet meukarat-karat, terburu-buru. Nyan sifeuet manusia. Watèe nyan geuseutôb lé Allah, "Hôi lé Adam, peue na ya Allah, meunikah ilèe." "Oh, payah meunikah lom." "Meunikah." "Oh, lôn kira jeuet nyan laju." "Han jeuet ilèe, meunikah ilèe." Nyan, meunikah ilèe rupa jih. Untuk nyang bak droeneuh gampông nyan na ureueng meucawét. Dok teuga. Ai. Ka bunoe kuteumanyong kon, neuseuôt kon leumiek-leumiek, leumiek-leumiek meunan cang kugrôp keunan sang. Seuôt teuga, cutiet nan treuk. Aneuk droeneuh na jak cocok lé agam watèe malam. Nah, bèk na peugah tan. Bèk na peugah tan. Beujujur, beujujur. Beujujur. Na cocok lé agam watèe malam. Ataupun bèk watèe malam, watèe uroe. Bèk na peugah tan nyan keunoe kuteupeue kèe. Ah, watèe uroe. Wew, wew. Su Honda King. Su Honda King. Ka? Su Honda King. Rupanya ka troh bak rumoh, keu rumoh si Intan. Tatat. Geuteubiet mak, geubuka pintoe. "Ii, Dek Iqbal lagoe." Bèk lé na Iqbal inoe. Bèk han trok kuwoe kèe, ka ipoh kèe lé Iqbal tu. Na inoe. Oh, ka hana peue, nyan na pi langèt deh. "Ah, Dek Iqbal." "Ah, enggak, Mak, numpang tanya. Iin ada, Mak?" Geuhôi lé mak, "Iin, na Bang Iqbal ikeue?" "Iya, Mak bilang sama Bang Iqbal, Iin lagi siap-siap nih." Ibatée tinggai lagèe nyan bahasa. Geupeugah siat mak, "Ih, lagée siap-siap ni lagée boh celak, mak." Geuseuôt mak, "Ih, Dek Iqbal, tunggu ya, ih, lagée siap-siap." Lheueh di, ih, di manoe iboh cilak-cilak, ipakèk jilbab segala macam, icok laptop di, ih, niba di mata boh nyan. Laptop jiba, ikheun bak mak, ih, "Mak, izin ya, Iin mau buat laptop." "Di mana buat laptop?" "Di Sigli." "Sama siapa pergi?" "Sama Bang Iqbal." "Oh ya udah, pergi aja, pergi aja, Mai." Watée geuék di Honda nyan, Honda Raya nyan mi, Honda Raya nyan jih. Honda Raya han jeuet duek cut. Bèk nan cana duek meuneuréng, hase takeuieng, takeuieng. Iban cit bah taduek, ha meunan na. Nyang meunan bah taduek. Nyang meunan payah duek Honda Raya nyan. Oh watée taduek Honda Raya nyan icok si Iin nyan ipeuduek ilikot iduek phang lom, ubena jén nyang na lam glé cot nyan mandum itreun keunoe bak dayah. Jén laôt, jén glé, jén bau, jén bak kayèe mandum itreun keunan mandum. Pakon? Si Iin ateueh ulèe. Ateueh ulèe, ateueh ulèe. Oh wat, hai, hai, alah, hana kutoh peugah, alah, hai po, hana kutoh peugah, hana neukalon, neukalon sigoe-goe. Hai, Honda Raya nyan cukup raya Honda. Honda Raya nyan, sila keue panyang jih, sila likot iyup, iyup sila likot. Ma meunyoe na ureueng duek i ateueh i likot nyan kheun manyang jih. Ma watée manyang lagée nyan, nyoe ulée si agam, nyoe si Iin, nyoe si Iin, nyoe ulée si agam. Harta nyang paleng beuharga nyang na bak ureueng inong, keunong bak ulée si agam, kiban hi ureueng agam. Ha? Kiban hi. Ma ureueng agam kontrak, kontak, kontak meunan. Serom. Nyang mulai singoh, ka jiubah, nan deungoe. Udeb lam gampông lheueh dakwah beuna perubahan, nan deungoe. Jaga aneuk mi. Nyan watée ka lagée nyan meunan, troh pimpinan-pimpinan dayah, troh teungku keuchik, troh teungku imum jak peugah bak aneuk, jak peugah bak droeneuh u rumoh. Hai mak, ih, bék that neubi teubiet si Iin, pakon, hana mangat bak pandangan ureueng gampông jak cocok lé si agam, cocok uroe. Geuseuôt mak, ih, Pak Geuchik, Teungku Imum, aneuk lôn, aneuk lôn peulahé. Jadi, gak ada urusan, gak ada urusan, gak ada urusan, hana urusan, hana urusan, hana urusan. Nyang meunan seuôt mai. Oh watée diwoe aneuk dara nyan bram diwoe u rumoh. Watée diwoe u rumoh aneuk dara nyan ka meurôk-rôk ie mata. Ka rôk ie mata aneuk dara nyan. Geutanyong lé mak, "Ih, pakon, In?" "Pakon, In?" "Gak ada, Mak." "Ka cerita pakon?" "Hana, Mak." "Laptop." "Pakon laptop?" "Ha, ka lheueh ipeugöt." "Soe peugöt?" "Bang Iqbal." "Kiban cara ipeugöt?" "Hom, na ubak bungong sajan geuh." "Ma kiban cara ipeugöt, Mak?" "Hom, ka ipeugöt, Mak." Nyan barô teulah aneuk. Barô teulah aneuk. "Ho kujak lôn, ho kujak lôn. Si dara ka meunan-meunan, ho kujak lôn, ho kujak lôn. Si dara ka meunan-meunan. Ho kujak lôn. Si dara ka meunan-meunan." Jak bak rumoh Pak Geuchik, jak bak rumoh Teungku Imum, Teungku Imum. "Pak Geuchik, rupanya ka troh lagée droeneuh peugah. Si In lôn ka isut luweue lôn, ka peumalée lôn. Pak Geuchik, Teungku Imum, meunyoe na lagée nyan keujadian, seuôt meunoe, kiban cara neuseuôt." "Oh, ka meunan-meunan, hana urusan, hana urusan, hana urusan." Pulang haba na. Nan deungoe. Nyan, maka hanjeuet mi, hanjeuet. Teutap beuna meunikah ilée barô jeuet ba-ba masa boh nyan. Watée ka lheueh meunikah, kon lé meutaba jeuet, adak tagulam pih jeuet. Peue ba lom. Meunikah ilée. Kak, nyang peureulée lôn peugah adalah meukawen Nabi Adam deungon Siti Hawa, putra jeuet keu jeulamé. Sehingga meukawenlah Nabi Adam deungon Siti Hawa. Jeulamé Nabi Adam meukawen deungon Siti Hawa adalah meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad na nyang peugah lam saboh riwayat, Nabi Adam geumeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad 100 goe, saboh nafah geumeuseulaweuet dari 1 sampoe 90, saboh nafah teuk geumeuseulaweuet dari 91 sampoe 100. Nyan, nyang keujeuet na istilah bak geutanyoe ureuëng Islam, jeuet ba jeulamé dua, jeuet ba jeulamé dua. Neuseuôt hai tinggi gob. Jeuet ba jeulamé dua, dua goe, sigoe watée jak mé tanda, sigoe teuk watée karab-karab meunikah. Istilah jih meunyoe ureuëng jak bloe Honda, jak mé DP lé untuk péng phon, ka nyoe. Nyan nyang keujeuet na istilah ba jeulamé dua goe. Nyang keujeuet na pakat keu-keu untuk tapeumurah jeulamé keudeh. Ah, ka hana pakat. Mampu kupeugah. Na pakat. Na pakat. Oh, padub cit. 40. Oh, meunyoe 40, ho ka aneuk muda, 40 hana payah meukawen, bloe Honda King balap-balap nyan tu. Bah meukulat keudroe. Hai, neupeutreun keudeh. Ha? Neupeutreun tarikh bacut. Ka? Ka? Kami nyang peureulée peugah keu nyan. Meuseulaweuet Nabi Muhammad. Tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad jeuet keu jeulamé meukawen Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyan beureukat meuseulaweuet. Maka na cilet-cilet Nabi geutanyoe. Nyoe ureuëng biasa Nabi geutanyoe. Na teuôt. Nyoe ureuëng biasa Nabi geutanyoe? Kon, ureuëng nyang luar biasa. Maka na cinta neuh keu Nabi. Na sayang neuh keu Nabi. Na gaséh neuh keu Nabi. Meunyoe sayang dan cinta keu Nabi, na pakat mulod ukeue, si manyam sapo takhanduri mulod, na pakat. Ah, neuh ka na pakat. Na pakat? Ah, neuh ka hana pakat, mampu kupeugah mah. Aku kujép ie lé banoe. Kiban? Na pakat? Ha, na pakat. Ah. Meunyoe han teujeuet khanduri mulod si manyam, han teujeuet khanduri mulod si manyam. Berarti mantong gét that Abu Lahab. Na cara Abu Lahab lam kawan? Kon meunyoe na peugah laju, bak keu teupeu lé gob, duek teuka. Na, na. Oh, meunyoe na kupi péng, Pak. Ha? Na, Pak. Na. Ah, na. Tameulakée cit bék na tanya inoe. Kupeue tanya inoe, kon nyoe? Ka keuh? Hai mi hai. Abu Lahab, nyoe ka kupeugah cerita sejarah kelahiran Rasulullah. Abu Lahab, watée lahé Nabi Muhammad, geukheun bak lamiet geuh Suhaibah Aslamiyah. Kiban geukheun, "Suhaibah Aslamiyah, aneuëk keumuen lôn ka lahé, aneuëk Abdullah. Gata uroe nyoe meurdehka gara-gara seunang lôn lahé aneuëk keumuen lôn, yaitu Muhammad bin Abdullah." Nyan neukalon. Yum lamiet, lamiet, yum lamiet, tapeugah laju taboh jih inoe. Yum lamiet 50 juta ataupun 100 juta. Berarti sama dengan Abu Lahab ka lheueh geukhanduri mulod 100 juta. Keujeuet soe göt droe deungon Abu Lahab? Sôk teuk. Soe göt droe deungon Abu La? Soe göt droe deungon Abu La? Mantong göt Abu La? Ah, nyan droe sôk doh na sôk. Ka, aneuk, kami. Nyan sidum mulia Nabi geutanyoe sehingga jeulamé meukawen Nabi Adam ngon Siti Hawa gara-gara meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan neukalon. Sehingga, singkat cerita, Nabi Adam watée masa nyan ka keuliru. Roh geupajoh boh khuldi. Ka roh geupajoh boh khuldi sehingga Nabi Adam ka beurdesya ngon Allah. Geucok Nabi Adam geupeuteubiet u luwa syeuruga keudeh. Geupeuteubiet u luwa syeuruga, geutiek keunoe lam dunia. Watée geutiek Nabi Adam keunoe lam dunia, Nabi Adam teupisah deungon Siti Hawa. Siti Hawa u nanggroe laén, Nabi Adam pun keudeh u nanggroe laén. Watée ka lagée nyan keujadian, Nabi Adam ngon Siti Hawa ka beupisah, dudoe ka kheueh. Singkat cerita, Nabi Adam geumoe seulama 300 thon Nabi Adam geumoe gara-gara teuingat keu desya, sehingga ie mata Nabi Adam nyan jeuet keu danau. Ubena cicém nyang na i langét bandum jak treun jak jieb ie mata Nabi Adam, sehingga cicém jipeugah haba sabe keudroe-droe, "Ai, mangat ie mata nyoe." Sehingga geumoe Nabi Adam, "Ya Allah, ya Tuhanku, dum cicém, ya Allah, iteujeuet ejek lôn, ya Allah, iteujeuet kheun keu lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Teuingat Nabi Adam alah peutamoe sabe-sabe ka kheueh bak taseutôt Siti Hawa keudeh. Geubeudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Jak seutôt Siti Hawa Nabi Adam geuputa-puta man saboh nyan Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Teuingat Nabi Adam, nyoe pat na saboh bukét. Bah taék ateueh bukét nyan, ngak deuh takalon ureuëng iyup. Biasa tanyoe óh tanyoe kalon ureuëng, taék ateueh bukét. Watée trok ateueh bukét nyan takalon teuk ureuëng iyup, deuh takalon mandum ureuëng iyup, mungken na deuh Siti Hawa. Geuék Nabi Adam keudeh u ateueh, geukalon lah na Siti Hawa ideh iyup, geuhôi teuk, "Hawa, aku di sini." Geucok Nabi Siti Hawa geukalon di Nabi Adam, "Oh, Bang Adam, aku juga ada di sini." Geubeudôh Siti Hawa geuék u ateueh bukét nyan, troh u ateueh bukét nyan meurumpoklah Nabi Adam deungon Siti Hawa. Maka geubohlah nan bukét nyan, yaitu Jabal Rah. Seuôt hai tinggi gob. Peue lé tahe that kalon? Jabal Rahmah. Pakon geuboh nan Bukét Jabal Rahmah? Itulah makna daripada bukit kasih sayang, bukit cinta. Maka ateueh bukét nyan neutajak u Arab, deuh takalon ateueh bukét nyan na saboh tugu. Tugu nyan, bak tugu nyan meutuléh, nyang bahasa tanyoe meunoe tuléh.